May basa ti Apokalipsis Kapitulo 13 1 agpatingga iti 18 a bersikulo. Ta animal a bimangkag a nagapo iti taaw. Uno, ket siyak nagtaktakderak iti kadaratan iti igid ti baybay. Ket nakakita ak ti maysa nga animal a sumangat manipod idi baybay. Isu nga adda 10 a sarana ken 7 nga ulo na. Ket itirabaw dagiti sarsarana 10 a balangat. Ket idi rabaw dagiti ulo na dagiti nagnagan ti tabbaaw. 2. Ket daydi animal a nakitak umasping iti maysa a leopardo. Ket dagiti saksaka na kasla saksaka ti oso. Ket tingiwat na kasla ngiwat ti leon. Ket inted daydi dragon ken kuana ti panakabalin na ken ti trono na ken dakkel a kinaturay. 3. Ket nakitak daydi maysa kadagidi ulo na akasla na sugatan ti ipatay ket daydi sugat na a makapatay. Nagasan ket iswamin adaga nagsidsidaw da a simmurot idi animal. 4. Ket nagdaydaw da idi dragon gapu tainted na tituray na idi animal. Ket nagdaydayaw da idi animal a kunkunada. Siya sino ti pumadpad itoy nga animal. Ket siya sino ti makabalin amang gubat ken kuana. 5. Ket naited ken kuana ti maysa a ngiwat nga agsasaw kadagiti banbanag a dadakkel ken tabtabbaaw. Ket naited ken kuana ti kinaturay na nga garamid iti bayat dagiti 4 a pulo ket 2 a bulan. 6. Ket naglukat daydi ngiwat na tapno tabawan na ti Dios. Tapno tabawan na tinagan na ken ti tabernakulo na ken kadagiti agnaed sa di langit. 7. Ket naipalubos ken kuana ti pananggubat na kadagiti sasanto ken mangabak kadakwada. Ket naited ken kuana ti panagturay iti iswamin a kapututan ken ili pagsasaw ken pagpagarian. 8. Ket iswamin dagiti agnaed iti rabaw ti daga. Pagdaydayawan danto dagijaysan a naisurat dagiti nagnaganda iti libro ti biag ti kordero a napapatay nanipod idi panakabangon toy lubong. 9. No ti siya sinuman a tao ada pagdingig na dumngeg kuma. 10. No ti siya sinuman a tao mangipay iti pannakakayaw mapan iti pannakakayaw. No ti siya sinuman a tao makapapatay to iti kampilan. Masapul nga iso mapapatay iti kampilan. Adtoy ti kinaanos ken ti pamati dagiti sasanto. Ti animal a timpuar iti daga. 11. Ket nakakita iti sabali nga animal nga immuli manipod iti daga. Ket adda 2 a sarana akasla ti maysa a kordero. Ket agsasaw idi akas dragon. 12. Ket aramatan na ti amin a kinaturay daydi imuna nga animal iti sangwanan na. Ket ti daga ken dagiti swamin nga agnaed ken kuana pagdaydayawon na ida.
idi imuna nga animal ati sugat na nga ipatay na agasan. 3C ket agar aramid kadagiti dadakkel datdatlag nga uray pay pababaon na sa dilangit ti apoy nga umay dito'y daga iti matang dagiti tattao. 14 ket alilawan na dagiti agnaed iti rabaw ti daga gapu kadagiti paghilasinan naited ken kuana nga aramiden iti matang daydi animal kunkunana kadagiti agnaed iti rabaw ti daga mangaramid da kuma iti maysa ladawan di animal nasugatan iti kampilan ket nagbiag. 15 ket naipalubos ken kuana mangted ti anges iti ladawan daydi animal tapno daydi ladawan ti animal san laong nga agsao kuma ngudi ket papapatay na dagup dagiti saan nga agrukbab idi ladawan daydi animal. 16 ket pamarka na dagiti suamin babasit ken dadakkel babaknang ken napanglaw dagiti siwaya-waya ken dagiti pad adipen tapno adda marka iti imada makanawan wenno iti mugingda. 17 ket tapno awan kuma ti tao makabalin gumatang wenno aglako no dilaeng dayjay adaan marka day dinagan ti animal wenno day dibilang ti nagan na. 18 adto iti kinasirib ti adaan panakawat imutiktikan na kuma ti bilang daydi animal taiso ti bilang ti maysa tao ket ti bilang na 6 agasot 6 ket 6.